Di sebuah kota kecil di Belanda, seorang pemuda bernama Johan selalu merasa ada sesuatu yang berbeda dalam dirinya. Wajahnya tidak sepenuhnya seperti kebanyakan orang Belanda. Kulitnya lebih kecoklatan, matanya sedikit lebih tajam, dan rambutnya berwarna hitam legam. Suatu hari, saat berbincang dengan neneknya, dia menemukan jawaban yang mengubah hidupnya. Dia memiliki darah Indonesia. Awal mula campuran darah Indonesia-Belanda, nenek Johan bercerita bahwa keluarganya berasal dari Hindia Belanda. Nama lama Indonesia saat masih dijajah oleh Belanda. Sejarah ini berawal dari abad ke-17, ketika Verenigde Oost-Indische Company datang ke Nusantara. Orang-orang Belanda tidak hanya berdagang rempah-rempah, tetapi juga menetap, menikah, dan membentuk keluarga dengan perempuan lokal. Pada abad ke-19 dan awal abad ke-20, semakin banyak orang Belanda yang lahir di Hindia Belanda. Mereka disebut Indo-Eropa, yaitu keturunan campuran antara pria Belanda dan wanita pribumi Indonesia. Banyak dari mereka hidup sebagai bagian dari masyarakat kolonial, dengan budaya yang merupakan perpaduan antara Eropa dan Nusantara. Eksodus besar ke Belanda. Namun, setelah Indonesia merdeka pada tahun 1945, kehidupan berubah drastis bagi orang-orang Indo-Eropa. Banyak dari mereka menghadapi diskriminasi karena dianggap bukan pribumi sejati oleh sebagian masyarakat Indonesia. Apalagi setelah pengakuan kedaulatan Indonesia pada tahun 1949, pemerintah Indonesia mulai menghapuskan hak-hak istimewa orang-orang keturunan Belanda. Di antara mereka, ada yang memilih untuk tetap tinggal dan berasimilasi dengan masyarakat Indonesia. Namun, sebagian besar terutama yang masih memiliki hubungan dengan Belanda, memutuskan untuk pergi. Pada periode 1949 hingga 1960-an, lebih dari 300.000 orang Indo-Eropa berimigrasi ke Belanda. Mereka meninggalkan tanah kelahiran mereka dan memulai hidup baru di negeri yang sebenarnya asing bagi mereka. Warisan Indonesia di Belanda. Kini, Belanda memiliki komunitas Indo yang cukup besar, dengan generasi ketiga dan keempat masih mempertahankan warisan budaya Indonesia. Restoran Indonesia, seperti yang menyajikan Breedstafel hidangan khas yang terinspirasi dari masakan Indonesia, mudah ditemukan di berbagai kota di Belanda. Kata-kata dalam bahasa Indonesia, seperti pindaka selai kacang dan pisang untuk menyebut buah pisang, masih digunakan dalam bahasa Belanda sehari-hari. Bagi Johan, mengetahui asal-usulnya mengubah pandangannya tentang identitas diri. Dia bukan hanya seorang Belanda, tetapi juga memiliki akar kuat di Indonesia. Dan kini, dia bangga dengan warisan yang menghubungkan dua negara dengan sejarah yang panjang dan kompleks.